Assalamualaikum, sampurasun baraya sadaya. Waduh, lihat lur, dapat lubang belut lur, tapi ada di tengah-tengah sawah lur. Lihat tuh di bawah lur. Soalnya agak dalam dikit lur. Pas saya coba-coba, ada yang narik lur. Tuh lihat lur, tuh ditarik lur. Mantap lur, kita balas lur. Ush, keren bisa nih mah lur. Ush, tenaga lur, gede lur. Tangan saya sampai ke bawah lur, tuh lur. Tuh lur, lihat lur. Mantap ya mah lur, tuh lur. Bagus lur. Kita bongkar dulu dikit lur. Coba sebesar gimana nih belutnya lur. Mantap lur, narik terus lur. Sok lah. Saya kemana mana tuh belum.